Nyob zoo ib tsoom saib tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv uas hmov thiab tshua, zoo siab tshaj plaws hnub no rov tau ntsib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg rau saum huab saum cua. Nyob rau hnub no kuv tshawb fawb tau ib qhov xwm txheej uas nws kub ntxhov tshaj plaws uas nyob rau lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Amelikas thiab teb chaws Taxibas los yog Anasita uas yog lub teb chaws uas lawv muaj kev tsov rog los kev kub ntxhov los muaj plaub muaj ntug ntxhov ntuj teb qas niab uas yog tseem kub thiab nyuaj kawg nkaus li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg yuav li tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub txog kuv qhov xwm txheej uas yog kub tshaj plaws los rau hnub no no ces muab lub sij hawm tig los mloog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus nws mus li cas thiab rau li cas, nej txhua leej txhua tus thiaj yuav paub qhov tseeb. Yog tias nej nqis los ib pliag rau no xwb nej cia li tawm mus lawm, nej tsis mloog thaum pib thiab thaum xaus ces nej tsis paub qhov tseeb tias nws mus li cas thiab rau li cas. Nyob mus rau hnub 25 lub 8 hli ntuj 2021 tam sim no, uas yog nyob mus rau lub teb chaws Amelikas los mus rau lub teb chaws Taxibas los mus rau lub teb chaws Anasita uas yog ib qhov uas kub ntxhov tshaj plaws muaj plaub muaj ntug loj thiab ntxhov ntuj teb qas niab thiab los mus rau lub teb chaws Suav. Qhov kev kub ntxhov no lawv peb lub nroog uas yog ua ob lub nroog uas yog lub nroog Amelikas thiab lub nroog Anasita no tau tuaj sawv los thiab tawm tsam nrog rau lub teb chaws Suav uas ncaj rau hnub 25 lub 8 hli ntuj 2021 ntawd no ces lawv tau muab sib tham thiab lawv tau tuaj tawm tsam nrog rau lub teb chaws Suav uas ib zaug tam sim no uas tseem kub ntxhov no, vim rau qhov tias Suav los kuj npaj ua ntej thiab ho tua tau tawg rau lawv cov nkoj uas yog Amelikas los yog mus rau Anasita no cov nkoj los yog cov phuaj nyob rau hauv hiav txwv lawm. Nyob mus rau lub teb chaws Anasibas ntawm no ho tau tawm tuaj thiab ho tau pab nrog rau lub teb chaws Suav thiab no ces ib zaug no lawv muaj kev kub ntxhov thiab lawv tau kev khuab luaj, vim ua ntej thaum lawv ob lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Anasita ntawm no tau tawm tsam thiab uas tau sawv tsov rog los mus rau ntawm lub teb chaws Suav, vim yog nkawd ob lub teb chaws no kuj ntaus tsis yeej lub teb chaws Suav thiab uas yav tag dhau los no ces nyob mus rau hnub 25 los hnub 25 no ces lawv tau tuaj muaj kev sib cav sib ceg nyob mus rau ntawm ntug hiav txwv. Nyob mus rau hnub 26 lub 8 hli ntuj 2021 no ces lawv tau sib cav sib ceg thiab lawv thiaj tau sib ntaus uas yog ua ntu zus thiab tau muab tej hoob pob los yog tej phom tej riam uas nyob rau nram hiav txwv tau cuam thiab pov tseg tib si rau hauv hiav txwv lawm, yog ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Thiab nyob mus rau qhov xwm txheej teeb meem uas kub luaj loj tshaj plaws nyob mus rau ntawm lub teb chaws uas Amelikas thiab lub teb chaws Anasita no uas yog uas nyuaj kawg nkaus, uas tsis ntseeg thiab nyuaj kawg nkaus ntawm no vim yog rau qhov tias nyob mus rau lub teb chaws Suav no ces lawv kuj npaj tau ib cov riam los yog ib cov phom uas muaj ceem kawg nkaus li thiab. Nyob mus rau thaum lawv tuaj sim nyob mus rau teb chaws Anasita tuaj sim txog Suav cov phom los kuj muaj ceem thiab muaj zog kawg nkaus li. Tiam sis nyob mus rau lub teb chaws Suav ntawm no no ces lawv kuj npaj tau ib cov riam los yog ib cov phom uas zoo nkaus li ib yam cov riam los cov phom uas muaj ceem tshaj plaws ntawd nyob rau lub teb chaws Suav thiab. Tiam sis lub Suav ho npaj tau ib cov riam phom uas zoo nkaus li cov qub tiam sis tua tsis muaj ceem thiab tsis muaj zog thiab tua rau tua mus tsis ncaj. Cov ntawd yog cov uas Suav yuav coj mus ntxhua rau lwm lub teb chaws los mus rau lwm lub nroog thiab lwm haiv neeg uas lawv tsis paub thiab tsis ntseeg siab ntawd los lawv ntseeg siab rau Suav lawm no los Suav kuj muab cov riam phom uas tsis zoo li ntawd muag rau lwm lub teb chaws. Yog li lub teb chaws Anasita no nws thiaj tau lees thiab txais txog Suav cov phom ntawm no thiab cov riam no, tiam sis cov no nws tsuas yog ib cov uas tsis zoo xwb. Thaum lawv tau teem thiab tuaj txog rau nram ntug hiav txwv lawv muab cov riam phom ntawd coj mus sim no ces cov phom ntawd kuj raug tsis deb thiab tsis ncaj tsis zoo li uas cov dhau los uas lawv lub nroog uas Anasita no tau tuaj sim txog Suav cov riam phom nyob rau qhov ntawd. Tsab xov xwm ntawm no tau tshawb fawb tau ntawm cov tub ntxhais coj xov xwm los ntaus ntaub ntaus ntawv rau saum huab saum cua nyob mus rau tim rau hnub 26 lub 8 hli ntuj 2021 uas ib zaug tam sim no, no ces ua rau ntawm lub nroog Anasita no kuj tau muaj kev kub ntxhov rog Suav thiab no ces Suav kuj tso thiab muab nyiaj txiag ntau heev los mus rau ntawm lub teb chaws Talibas. Lub teb chaws Talibas ntawm no kuj tau tawm tuaj thiab kuj tsim teeb meem nrog rau lub teb chaws Anasita ntawm no thiab no ces ua rau Anasita cov pej xeem pab pawg tau tawg tag thiab pej xeem kuj tau ntshai thiab tsis kav nyob rau hauv vaj los mus rau hauv tsev. Kuj khiav coob thiab pej niam txiv laj mej pej xeem tau ploj thiab khiav tawm rau txhua txhia qhov mus lawm. Anasita thiaj tau tso xov los yog hu xov tooj rau saum huab cua los mus rau lub teb chaws Amelikas. Lub teb chaws Amelikas thiaj li tau caij dav hlau, thiaj li tau caij rau lub dav hlau thiab tuaj mus rau nram ntug hiav txwv thiab tuaj mus tshawb fawb rau Anasita cov pej xeem, rau qhov tias Talibas tau tsim teeb meem ua tsov ua rog los yog tau quab yuam niam txiv laj mej pej xeem ntes niam txiv laj pej xeem. Yog li ntawd, lub teb chaws Amelikas no thiaj li pab nrog rau lub teb chaws Alaska mus nrhiav nws cov pej xeem, vim rau qhov tias niam txiv laj pej xeem kuj ntshai kawg nkaus los rau lub teb chaws ntawd. Niam txiv laj pej xeem kuj tau dhia mus nram tej ntug hiav txwv mus ntaus ntses rau ub rau no los yog mus rau hav zoov hav tsuag tsiv tawm lub teb chaws Alaska no khiav mus lawm, vim rau qhov tias lub teb chaws Taliban no tau raug Suav ntiav thiab Suav muab nyiaj txiag ntau kawg los rau lub teb chaws Taliban. Vim rau qhov tias lub teb chaws Taliban no twb txeeb tau ib lub nroog 20 xyoo dhau los, rau qhov lub nroog Taliban no yog ib lub nroog uas yog loj thiab uas peeb rog coob heev li. Yog li ntawd nyob rau lub nroog Amelikas los yog lub nroog Alaska ntawm no los kuj ua tsis tau li cas rau lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Taliban no. Lub teb chaws Taliban yog ib lub teb chaws loj kawg nkaus li thiab uas yog ib lub teb chaws uas kuj tsis zoo pes tsawg. Yog li ntawd nws thiaj tau pab nrog rau lub teb chaws Suav uas ib txwm nyiam plaub los mus nyiam ntug no. No ces nws thiaj tau sawv los pab nrog rau ntawm lub teb chaws Suav. Lub teb chaws Suav thiaj li tau tso lub teb chaws Taliban no mus tsim teeb meem rau lub teb chaws Alaska. Yog li lub teb chaws Alaska cov pej xeem thiaj tau tawg thiab ua pab ua pawg tsis nyob koom vaj koom tsev tsis koom zej koom zos, nyias tau tsiv mus nyias lawm. Niam txiv tsiv niam tsiv niam txiv los kuj txiv tsiv nyias txiv nyias mus nyias, ib leeg mus ib qhov chaw lawm kuj tsis nyob ua ke los rau ntawm lub teb chaws Alaska thiab. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas thiaj tau hnov thiab qhov xwm txheej teeb meem uas nws kuj ntxhov nyob mus rau lub teb chaws Alaska. Yog li ntawd lub teb chaws Amelikas thiaj li npaj thiab pab tau li rau lub dav hlau uas ya saum ntuj thiab npaj tau ntau lub nkoj uas muaj xya lub nkoj ntawm no tuaj nrhiav rau nrhiav Alaska cov pej xeem los cov niam txiv uas tau tsiv mus rau nram nroog hiav los yog tau tsiv mus rau pem hav tauj hav tsuag thiab tau tsiv mus rau txhua txhia qhov chaw. Nws yog ib qho kev uas nws nyuaj kawg nkaus li vim rau qhov tias lub teb chaws Taliban no nws kuj tau ua phem rau ib lub teb chaws uas nroog loj thiab twb ua rau tus thủ tướng uas nyob rau lub nroog Alaska ntawd tau khiav thiab tawm ib qhov chaw uas yog mus nyob rau lwm lub nroog lawm, rau qhov tias lub nroog Taliban no yog ib lub nroog uas nws kuj loj thiab muaj ceem kawg nkaus thiab tus nom tus tswv los kuj tawv tus muab tham tias tus thủ tướng ntawd nws los sij heev them thiab nws coj tau cov pej xeem ruaj los cov peeb rog ntawd tawv txawm nkaus ib yam li thiab. No ces thiaj li tau khiav thiab tawm qhov chaw ntawd mus rau lwm qhov lawm. Nws yog ib qhov chaw uas kub ntxhov kawg nkaus, nyob rau ib zaug no tseem tab tom kub ntxhov thiab pab pawg kuj tsis tau koom tes nrog rau leej twg li. Tsuas yog nyob mus rau ob lub teb chaws, lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Taliban ntawm no ob lub teb chaws no thiaj tau ua ke thiab koom nrog ua phem mus rau lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Alaska. Nyob mus rau qhov koom tes ua ke ntawm no tsuas yog lub teb chaws Amelikas thiaj li koom tes nrog rau lub teb chaws Alaska ua ke xwb. Nyob mus rau lub teb chaws Alaska tau raug kev teeb meem tshwm sim, yog li ntawd lub teb chaws Amelikas thiaj tawm tuaj pab, vim rau qhov tias nkawd yog phooj yog ywg thiab ob lub teb chaws no ib txwm ua phooj ywg zoo. Ho nyob mus rau ntawm lub teb chaws Suav tag nrho txhua txhua lub teb chaws kuj tsis nyiam nrog rau lub teb chaws Suav vim teb chaws Suav kuj yog lub teb chaws uas ib txwm nyiam zes plaub nyob mus zes ntug. Tiam sis lub teb chaws Suav yog ib lub teb chaws uas muaj qhov txhua chaw ua tau riam phom thiab muaj ib qhov chaw ua tau nyiaj txiag ntau, yog li ntawd lub teb chaws Suav thiaj tau muab nyiaj txiag coj mus ntiav rau lub teb chaws Alaska, nws thiaj tau tawm tuaj ua phem rau lub teb chaws Alaska ntawm no. Kuj yog lub teb chaws Taliban ntawm no nws tau txais nyiaj txiag ntau tshaj plaws los rau ntawm lub teb chaws Suav, yog tias nws tsis pab nrog rau lub teb chaws Suav no ces tej zaum lub teb chaws Suav yuav tsis muaj nyiaj txiag thiab yuav tsis koom tes nrog rau lub teb chaws Taliban. Qhov tseeb tiag lub teb chaws Taliban ntawm no nws kuj tsis ntshaw txog Suav ib yam dab tsi mus rau riam phom, tiam sis nws ntshaw txog Suav cov nyiaj, vim rau qhov tias lub teb chaws Taliban ntawm no cov tub rog uas yog nyob rau lub teb chaws Taliban no nws coob dhau lawm. Yog tsis koom tes nrog rau Suav ces tej zaum nws kuj tsis tau nyiaj coj los mus faib rau cov tub rog ntawm no thiab. Yog li ntawd nws thiaj tau koom tes nrog tau rau lub teb chaws Suav no niaj hnub tsim teeb meem thiab ua phem rau lub teb chaws Afghanistan ntawm no xwb. No ces kuj ua tau teeb meem tshwm sim thiab ntxhov kawg nkaus los nyob rau ntawm ob lub teb chaws uas yog teb chaws Amelikas thiab teb chaws Afghanistan. No ces nyob mus rau ib zaug no, lub teb chaws Amelikas twb tuaj tos cov pej xeem uas nyob rau tom lub teb chaws Afghanistan no huv tib si mus los mus nrog rau nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no. Tseem tab tom khuab luaj thiab ua ntxhov ntuj teb qas niab tsis paub tias tes yuav muab xaus mus rau qhov twg, vim rau qhov tias lub teb chaws Afghanistan no Suav twb ntiav rau lub teb chaws Taliban no tso peeb rog thiab nchuav peeb rog tuaj nyob thiab kav rau hauv lub nroog uas Afghanistan lawm. Yog li ntawd cov pej xeem thiaj tau txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li, cov pej xeem thiaj tau khiav rau ub rau no. Tiam sis zoo rau qhov tias lub teb chaws Amelikas ho tau caij dav hlau rau lub dav hlau tuaj tos tag nrho cov pej xeem no mus ib nrab mus nyob mus rau tau rau hauv lub teb chaws Amelikas lawm thiab. uas yog twb yog muaj lub teb chaws Amelikas no tau pab rau lub teb chaws Afghanistan, yog tias tsis muaj lub teb chaws Amelikas no mus pab no ces tej zaum lub teb chaws Afghanistan no kuj yuav tawg thiab yuav piam los kuj tseem muaj. Nyob mus rau cov tub ntxhais coj xov xwm saum huab cua yeej sau muaj tseeb li ntawd. Ib tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, kuv tsuas los tham txog qhov ntawm no mus rau li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tseem yuav txhawb thiab nqa kuv mus rau tom ntej. Nyob mus rau cov teb chaws no ces kuj tsis paub tias lawv tseem yuav khuj luaj li cas ua ntxiv thiab. Yog hnub puav tom ntej los ib ob hnub mus, yog tias lawv cov tub ntxhais coj xov xwm saum huab cua tau sau ntaub sau ntawv tuaj tshaj tawm rau saum huab cua no los kuv mam li rov qab muab tham qhia rau peb txhua txhua tus tau paub qhov tseeb rov tom ntej. Zoo siab tshaj plaws nej tsoom niam tsoom txiv twb raws kuv ua ntu zus los txog niaj hnub nim no, vam thiab cia siab tias nej txhua txhua tus yuav txhawb kuv thiab. Nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau saum huab saum cua lwm zaug.